Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Арӕзтцӕуӕг объекттыл азылд хӕдбар паддзахадты ӕмцӕдис бӕстӕты Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуыстады фӕдыл Уӕрӕсейы президенты управленийы сӕргълӕуджы хӕдивӕг Денис Травин. Сӕумӕрайсомӕй быдыры Дзауы районы ӕмбырд кӕнынц картофы тыллӕг. Зӕрдӕйы зарӕг Цхинвалы презентаци уыд фыссӕг Огӕты Асланбеджы чиныгӕн. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд хӕдбар паддзахадты ӕмцӕдис бӕстӕты Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстонимӕ социалон-экономикон ӕмгуыстады фӕдыл Уӕрӕсейы президенты управленийы сӕргълӕуджы хӕдивӕг Денис Травин. Уый хицауады сӕрдар Пухаты Эрикимӕ азылд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ аразынц, уыдоныл. Цхинвалы ма ноджыдӕр фӕзынд социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм иу медицинон социалон центр. Делегацийы уӕнгтӕ цы объектыл азылдысты, уыдон ӕмӕ цы уыд ацы центр дӕр. Кусынц бӕстыхайыл фӕмблатӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Балхӕдтой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Центрмӕ фӕндаг дӕр ӕрцыд асфальтгонд. Объект эксплуатацимӕ ратдзысты октябры мӕйы кӕрон. Сколько метров квадратных на комнате? Общая? Да. 1600. А сколько помещений здесь вот примерно получается? 23, 24 человека. Всего необходимого имеется. Ну, мы готовы к переезду, как только вся документация пройдет утверждение. Физически мы готовы к переезду. Горӕт Цхинвалы фӕфылдӕр хӕрзарӕзт уынгты нымӕц азы фӕудмӕ сцалцӕг кӕндзысты дӕс уынджы. Бабӕрӕг кодтой сӕ арӕзтады темптӕ. Темболты Сергей, Коцойты Арсен, Коцты Гри, Аланты, Суворовы, Руставелийы ӕмӕ Дмитровы уынгтӕ. Они сейчас все готовят под асфальтное покрытие. Первая улица вот эта, какая улица? Они, здесь только финишный слой этого распинцовки гравия, потом пойдет асфальт. И вот так они двинутся потом по улице. Делегацийы уӕнгтӕм цы фарстатӕ ӕвзӕрд, уыдонӕн бӕстон дзуаппытӕ лӕвӕрдтой арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард, Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ сӕ эксплуатацимӕ фӕдыл комитеты сӕрдар Гуызыдтаты Эдуард. Фӕндӕгтыл куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы тыхтӕй. Дыууӕ уынджы та аразы горӕт Цхинвалы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад. Ӕппӕт уынгтыл дӕр раивтой ӕрдзон газы хӕтӕлтӕ, зӕххы бын коммуникацитӕ, уынгтӕ арӕзт цӕуынц фӕндаджы арӕзтады ӕппӕт нормӕтӕ хынцгӕйӕ. Чем вот улица будет это отличаться от улиц, которые мы в прошлом году сдавали, с точки зрения безопасности дорожного есть, движения? Есть, во-первых, там вот эти светофоры, они будут более современные. Разметка делается по-другому, допустим, по Мы на Квайсинской, дороге, да, чтобы она была более самое, заметна во время этого, как его, ночью. Пешеходные переходы. Да, пешеходные переходы, да. Где-то будут ограждения установлены вот на Особенно где школы, вот, где дети, это очень Детские важно. сады, да, школы. Ну, вот основные вот элементы городских улиц. А что касается А при этом у нас сметная стоимость, надеюсь, не увеличилась? внутри, Сметная стоимость не увеличивается. Просто требование есть, чтобы это было безопасно дорожного движения, уделяется больше внимания. Поэтому мы ориентируемся на предложения специалистов, которые, ну и, естественно, согласовываем все проектировщики. Вот должны с вами новый стандарт взять за основу. Инспекцион азылды рӕстӕджы уазджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ федтой хъайтарты уынгыл ног арӕзт бӕстыхӕйттӕ, эксплуатацимӕ раттынмӕ цӕттӕ сты 200 фатеры. Это надо брать как тоже за образец, такой стандарт. Хӕрзарӕзты цӕрӕн хӕдзӕрттыл фӕмблатӕ дӕр цӕттӕ сты спортивон фӕзуӕттӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн бынӕттӕ, ныссагътой бӕлӕстӕ ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой фӕхсбандӕттӕ. На будущее нам есть смысл дома с отделкой делать? Или вот люди приезжают, и каждый хочет как-то сделать по-своему? Ну, это Свой ремонт. мы это все делаем. И я думаю, что надо это с отделкой делать. Надо. Да. Прям вот Потому под что, ключ, да, называется, да. Бабӕрӕг ма кодтой Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуы, уый дӕр. Уый фӕстӕ та уазӕгдон арӕзтад ам куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны ӕрывнӕлдтой дыккаг уӕладзыг амайынмӕ. Кусджытӕ ныфс ӕвӕрынц, бӕстыхай нырыккон домӕнтӕм дзуапп кӕй дӕтдзӕн, уымӕй. Объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ ма ӕхцайы фӕрӕзты иу хай бавӕрдта инвестор. Уазджытӕ бацыдысты дзулфыцӕн комбинатмӕ дӕр. Ӕрӕджы уым дӕр кусджытӕ рахызтысты ног бӕстыхаймӕ, федтой куыст, уый фӕстӕ кусӕгон фембӕлд уыд хицауады минӕвӕрттимӕ. Козаты Дзерассӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Арӕзтадон объектыл азилыны фӕстӕ Денис Травины йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Фембӕлды тыххӕй ӕрмӕгон равдисдзыстӕм райсом нӕ информацион рауагъды. Картофы тыллӕг исынц Дзауы районы. Районы администрацийы дыууӕ хъӕуы ныссагъта картоф. Фидӕнмӕ та фӕнд кӕнынц ӕнӕхъӕн республикӕ бынӕттон картофӕй сифтонг кӕнын. Сӕ куыст сын федта Кокойты Анжела. Ацы зӕхх аст азы дӕргъы куыст никуы уыд, фӕлӕ дзы ацы аз ныссагътой дыууӕ гектары картоф. Ныр уымӕн ӕрцыд йе фснайыны рӕстӕг, цӕрджытӕ разиу кодтой ӕмӕ уыцы хъуыддаджы исынц активон хайад. Цруйы хъӕу сӕумӕрайсомӕй ӕхсиды куыст, къахынц картоф. Ацы аз Дзауы районы администраци ӕрӕвнӕлдта картоф ӕркӕныны куыстмӕ. Районы ӕдӕппӕт ныссагътой авд гектары Елизавета кӕй хонынц, ахӕм картофы мыггаг. Уый у зайӕн ӕмӕ фӕразон алыхуызон низтӕн, ис ма йӕм ӕндӕр хорз миниуджытӕ дӕр. Трописон уже бафснайдтам. Ерын църуймӕ бавнӕлдтам. Мӕнӕн ӕфснайд фӕуджени уидӕ рабон. Бӕргӕ бӕрзонддӕр мӕ фылдӕр тыллӕг райсинаг уыдыстӕм, фӕлӕ йӕ фыццаг аз нӕ ныссагъта мӕ джы гыццыл сдӕр та рӕдыдтытӕ схонӕн дӕр ын нӕй, фӕлӕ йӕ фидӕнмӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мӕй дарддӕр ма нын иссерын дӕсроны сельсовет администрациятӕн Еуӕд уалзӕги рахастам решение ма син ба баунаффӕ кодтам, сӕмӕ уыдон дӕр иу цъустӕ-цъустӕ ныссажой картофмӕ ныссагътой дӕс сельсоветы. Уыдон та къахт баййафджысты ӕфснайд мӕнӕ иу дыууӕ къуыри фӕстӕ уым бӕрзонддӕр бынӕтты сты мӕ уым фӕстӕдӕр сыгъд ӕрцыдысты мӕ уыдон сты хуыздӕр куыд сӕ бӕрӕг кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ. Картоф къахынц бынӕттон цӕрджытӕ, уыдон сӕ куыстмӕ ӕрӕвналынц райсомӕй. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй быдырмӕ рацӕуынц зӕрдӕрухсӕй, уымӕн ӕмӕ иумӕ рагӕй нал ӕрӕмбырд сты. Тынг дзӕбӕх бакуыстой, хорз тыллӕгджы райстам, мӕнӕ цӕхӕбон уӕхӕдӕг ут, куыд хуызӕн организован не кусӕм ма сӕ къахӕм. Хъазгӕ худгӕ кусӕм, нӕ бафӕллайӕм. Фидӕнмӕ районы администраци фӕнд кӕны фылдӕр картоф байтауын. Ныридӕгӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыстой Цӕгат-Кавказаг тауинӕгты центримӕ, кӕцы кусы агрокомпани Бавария-йы базӕйы бындурыл, исы нырыккон техникӕйы ифтонггонд лаборатори. Цӕгатирыстойнаг коллегӕтӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕндзысты Дзауы районы зӕхкусджыты, цӕмӕй сын картофы хъӕздыг тыллӕг ӕркӕныны хъуыддаджы уа хорз фӕстиуджытӕ. Райгонд стӕм мах аласы ясашы фезмӕлдӕй, кӕдчы пайда бирӕ не рхастам уӕддӕр. Уӕддӕр райгонд стӕм, херын фидӕнмӕ уже зонӕм ма сӕмӕй фӕззӕджы райдайӕм уыдонмӕ сӕттӕ кӕнын, кӕсырӕтты садджыстӕм, уалзӕджы хӕудон фӕззӕджы басӕттӕ кӕнджыстӕм, бахуымцӕ кӕнджыстӕм ӕмӕ цыл хуыздӕр бачархайджыстӕм. Хорз уаид, ӕввахс рӕстӕджы бынӕттон базӕрттӕ Дзауы районы ӕркӕнгӕ экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг картоф уӕй куы цӕуид, уӕд. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Цхинвалы байгом зындгонд фотограф Тебиты Златӕйы къамты равдыст. Уый йӕ куыстытӕ ӕвдисы Ирыстон, Абхаз, Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты рӕсугъддзинад. Равдысты тыххӕй у Цоциты Фатимӕйы ӕрмӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады ӕххуысӕй Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд зындгонд цӕгатирыстойнаг фотограф, видеограф, медиастуди «Злата» ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы театралон архайджыты цӕдисы къухдариуӕггӕнӕг Тебиаты Златайы фоторавдыст. Бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстон, Абхаз, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты номыл. Фоторавдысты хайад райстой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, Абхазы минӕвар Хуссар Ирыстоны Эльбачиты Алан, уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ ма аивадӕн табугӕнджытӕ. Сегодня мы видим прекрасные фотографии. Действительно, это миг, который надо запечатлеть, чтобы мы с вами радовались вот этому. Спасибо организаторам, спасибо Жанна Виссарионовна за организацию этой выставки. Злате Тебиевой, что она вот изображает такую красоту. Спасибо вам за эти приятные мгновения. Наверное, нужно обладать каким-то особым даром, чтобы уловить, поймать, запечатлеть вот те прекрасные мгновения, которые мы сейчас видим. Фотографӕн йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ нывтӕ исыныл уый фӕцалх хӕрзӕрыгонӕй. Нывтӕ исын ахуыр кодта советон дуджы къамерӕтӕй. Ныр уый у йӕ царды иууыл уарзондӕр куыст. Фотографировал еще со старой смены, еще были проявители, закрепители, фотоувеличители, это было что-то. Красный свет, это было очень интересно, и, ну, меня это привлекало. Вот. А с появлением цветного фото и зеркальных вот фотоаппаратов цифровых, это, как говорится, и карты в руки, ну, я стала стараться больше путешествовать, смотреть, снимать. Я люблю снимать портреты, я люблю снимать природу, очень люблю макросъемку, залезть в цветку прямо вовнутрь и вот самое-самое такое сокровенное в цветке показать. Естественно, снимаю очень много на концертах, работаю со всеми народными, заслуженными, вообще со всеми артистами нашей республики. Сегодняшняя выставка имеет для меня очень большое значение, потому что я считаю, что вот эту выставку я могу предложить Абхазии, могу предложить Донецку, ну, естественно, дома показать во Владикавказе. И меня уже приглашают с этой выставкой в Москве. Фоторавдыст уыд фӕндзай куысты онг, се хсӕн ис хуызистытӕ Хуссар Ирыстон, Абхаз, Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕрдз ӕмӕ историон бынӕтты фотонывтӕ. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы уагъд ӕрцыд фыссӕг Пъагӕты Асланбеджы чиныг «Зӕрдӕйы зарӕджы» презентаци. Дзырд ма цыд фыссӕджы ӕндӕр чингуытыл дӕр, бакастысты ма йын йе мдзӕвгӕтӕ. Презентацийы Чысиаты Алинӕ. Культурӕйы министрады ӕххуысӕй республикон библиотекӕйы уыд нырыккон ирон поэт Пагӕты Асланбеджы чиныг «Зӕрдӕйы зарӕг-ы» презентаци. Авторӕн Хуссар Ирыстоны ацы презентаци у фыццаг. Мадзалы райдианы культурӕйы министр Зассеты Жанна ӕрдзырдта чиныджы тыххӕй. Благодарю Асланбека за цикл стихотворений о Донбассе. Только неравнодушный не захочет их перечитать, а перечитает, смахнет слезу. Я хочу поблагодарить Асланбека за стихотворение, посвященное отцу и матери. Только человек, имеющий мать и отца в добром здравии, пока не будут их читать или восхищаться ими. Я благодарю, что он один из нас, и он сегодня здесь рядом. Я очень хочу, чтобы вы просто еще раз поаплодировали поэту, гражданину и человеку. Пагӕты Асланбег фыссын райдыдта 2014 азы, йӕ фыд уӕззау рынчын куы уыд, уӕд. Йӕ фыццаг чиныг «Француз» дӕр уӕд ныффыста. 4 азы мидӕг ын мыхуыры рацыд 14 чиныджы. Экраныл ӕвдыст цыд ӕвзонг поэты нывты слайд-шоу. Мадзалы уадзӕг Дзӕхойты Залинӕ ӕрдзырдта авторы аивадон биографийыл ӕмӕ ма йын бакаст йӕ ӕмдзӕвгӕтӕй цалдӕры. Нӕ уарзын ӕз фӕлитой ӕмӕ сайӕг, Чи нӕ нымайы хистӕры зӕронд, Кӕстӕрмӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн не хсайы, Дзӕгъӕлдзых, цъаммар, хин ӕмӕ фыд-зонд. Поэты ӕргом зӕрдӕбын ныхасмӕ цӕуыл хъыг кӕны, цахӕм сты йӕ хъуыдытӕ, уыдонмӕ ӕмдзӕвгӕты хуызы байхъусынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Се хсӕн уыд ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Уый дӕр бакаст цалдӕр ӕмдзӕвгӕ. Фӕрсын дӕ ныргӕ ды нын зӕгъ, Хуыздӕр кӕм федтай Ирӕй? Кӕм ма ис хурыгонмӕ зӕхх, Ныфс кӕм ис афтӕ бирӕ? Литературон уазӕгдоны уазджыты ӕхсӕн уыд музейы директор Зассеты Мираб дӕр. Уый поэтӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Каждое слово, которое тобой прочувствовано и написано, оно отзывается, безусловно, в каждом сердце, в каждой душе. Я на самом деле очень приятно удивлен совершенством, буквальным совершенством твоего слога и на осетинском языке, и на русском языке. Я, конечно же, надеюсь на продолжение дальнейшее взаимодействие с тобой, с твоим творчеством. Я честно могу сказать, я просто восхищен. Поэт Пагӕты Асланбег дӕр бузныг загъта ахӕм хъарм ныхӕсты тыххӕй. Ӕз дӕр уымӕн уымӕй стыр бузныг зӕгъон нӕ фотограф. Йӕм чиныгтӕ ис абон, абон выставкӕмӕ чи рбацыди. Зӕрдӕйӕ кӕрӕдзимӕ чи кӕсы, зӕххы цъарыл чидӕриддӕр кӕсы сӕ кӕрӕдзимӕ хорз зӕрдӕйы уыдон се ппӕт дӕр сӕ Ӕрӕмбырдӕвджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ма разӕй ноджыдӕр уыдзӕн дзӕвгар презентацитӕ, уымӕн ӕмӕ поэтмӕ ис бирӕ аивадон хъуыдытӕ. Чысиаты Алинӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ республикӕйы волейболисткӕтӕ дунеон турниры. Сӕ иуӕн та сӕ лӕвӕрд ӕрцыд турниры хуыздӕр хъазӕджы приз. Хуссар Ирыстоны чызджыты волейболы командӕ ӕртыккаг бынат бацахста дунеон турниры. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Призтыл тох кодтой ӕхсӕз командӕ. Уыдон уыдысты Цхинвал, Дзӕуджыхъӕу, Шахтӕй, Краснодар ӕмӕ Налцыккӕй. Нӕ командӕйы тренер Джыккайты Ингайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ бон уӕд хуыздӕр ахъазын ӕмӕ уӕлдӕр бынат бацахсын. Был международный турнир в городе Владикавказ. Там было шесть команд. Мои девочки заняли третье место. Ну, я осталась довольна, они там призовой, но в спорте всегда есть первое место, мне так кажется. Ну, мы постараемся еще лучше их потренировать, конечно. Мы еще, у нас сейчас в ноябре тоже намечается турнир. Там, правда, взрослые будут играть, но ничего страшного. Мы поиграем, постараемся поиграть в свое удовольствие, чтобы подготовиться к следующему турниру. Я хочу поблагодарить своих родителей, которые мне поддержку дают, отличную поддержку, особенно Тасева Сергея Ахсаровича, который постоянно на всех вот этих турнирах постоянно нас поддерживает. И особо я хочу поблагодарить нашего президента, который постоянно тоже оказывает нам поддержку, постоянно во внимание наша команда. И огромное ему спасибо, Анатолию Ильичу. Нӕ командӕ волейболӕй хъазы нырма дыккаг аз, фӕлӕ ныр ӕртыккаг хатт хайад райста ерысты. Спортсменкӕтимӕ кусынц тренертӕ Цхуырбаты Вадим, Джыккайты Инга ӕмӕ Кокойты Эдуард. Тренировкӕтӕ кӕнынц ӕхсӕзӕм скъолайы спортивон залы. Волейболисткӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон дарддӕр дӕр архайдзысты, цӕмӕй ахсой фыццаг бынӕттӕ. Турнир проходил во Владикавказе. Мы заняли третье место, так как у нас пока мало опыта. Но мы надеемся в дальнейшем усердно тренироваться и завоевывать только первые места. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ тренертӕн, Кокойты Эдуард Рахматовичӕн, Джыккайты Инга Иналовнайӕн ӕмӕ Шахорбаты Вадимӕн Юрьевичӕн. Кӕй нас афтӕ бацӕттӕ кодтой соревнованитӕм ӕмӕ нӕ фӕнддзӕни в дальнейшем исын ӕрмӕстдӕр фыццаг бынӕттӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ турниры хуыздӕр хъазӕгыл нымад кӕй ӕрцыд нӕ командӕйы волейболисткӕ Цоциты Заринӕ. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 10. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.